Haleluya. Ngicela uze apha Sunday school. Ithanda ngathi ni hyper nje apha eBlack City. Izana apha Sunday school, izana apha bantwana bam. Yo. Nasoke. Sunday school. Asoka. Asoka. Yes, Sunday school. Sunday school. Oi, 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 oi. Hallelujah. Hallelujah. Yo, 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 yo. Hey. Teenagers, teenagers. Where are you, teenagers? Teenagers. Oi, oi, oi. Hey, teenagers. Hallelujah. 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 Hayi bo, bapho abantu abatsha, abantu bakamphathi. Bapho abantu bakamphathi. Hey, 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 hey. Hallelujah. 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 Emphathi. Emphathi. Hallelujah. Abaphatheki abantu bakamphathi, abaphatheki abantu bakamphathi. Xa ndiqala unika lo mzuzu, kunemphathi jive ayikwakha nyandenzela. Khawuze kwakha kunemphathi jive, nejive kamphathi. Khawuze kwakha, khawufake sikho. Ndifuna nje ungezi ngenye into, ndifuna ijive, umphathi jive. Hayi baba! Hayi baba! Hayi baba! Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Cela siqhobeleni uYesu izandla ezinkulu. We are saying, bazalwane, ayikho indawo emnandi kwegqitha kwaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Niyabona uba nibahle kanjani? Ningafika napha kwa-AC nibagqithe nini. Hallelujah. Sentsho napha komzolo ningafika kwezaa ndawo nibegqithe. But thanks God that you are here. So fanele nimnandelwe apha. Hallelujah. Nizive kamnandi phi apha. Hallelujah. Because ayithi le nto xa usindisiwe uqhawukelwa ngulayini. Hallelujah. Sendisho uba good. Uba njani bazalwane? Uba njani? Hayi awubi ngathi uyohlaka urhuqiza nendlela yakho. Ha-a. See, we are saying uyakwazi ukusindiswa kodwa uthini? Ube good. Hallelujah. So ndicela sizonikela bathandekayo. Hayi akho nto singayenza, sigidile senza yonke into. So ndicela nje uphakame esitulweni sakho uzonikela. Angeke sicule tu bathandekayo. Nami namhlanje umbingeleli ndiyawujonga uba ume njani umnikelo wecawa. Hallelujah. Ngalaa ndlela kamphathi, ayi beniyenza kamnandi. Ewa. Mayize nasemalini bazalwane. Yabolanda, yabolanda. Kwakhanya ubungu-number 1 kumphathi jive. Cela size. Thank you so much bhuti. Yeah. Izani bazalwane bam masize. La ndlela. The same way. Hayi. Hayi. Ewe ndifuna uzipompe xa usiza. Amen. Ayikho ibhithi. Hayi mfondini. Eye birthday uyigqibe yonke imali. Hallelujah. Sigqibile bathandekayo. Hallelujah. Egameni likaYesu. Unesi uzile. Bye bye enkosi yam. Hallelujah. Sigqibile bathandekayo. Egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndicela uMamrhatya asibulelele lo mnikelo egameni lomfundisi. Awuyingcwele Thixo ophilileyo ekuseni, Nkulunkulu onamandla, sibonga ukwenza kwakho liwa lokuphila, sibonga iintliziyo Nkosi ezichukunyiswa nguwe imihla ngemihla, wena ube sisandla phezu kwazo, ube ngamandla Thixo wethu omkhulu. Susa ke Nkosi ukukrokra Thixo lokuphila, susa izazela Nkosi ezifana nesazela sami Thixo wethu onamandla, eziweyayo umnikelo wakho, senze Nkosi sichume ezintliziyweni. Moya oyingcwele ukwenza umsebenzi wakho kube iprinciple ephilayo ngaphakathi kwethu. Siyabonga ke Jehova nanamhlanje, siyabonga Nkosi yami ukuqala kwethu indawo Thixo wethu othandekayo, siyabonga kusesandleni sakho kungomusa Thixo wethu onamandla. Bekunganqabanga nto Nkosi ebingayivimba, kodwa kungomusa. Moya wamandla vusa ke Nkosi iminyazi Nkosi yami ezawuphuphuma umnikelo kweli bandla ngegama likaYesu. Siyamilisela amandla ngegama likaJesu, siyamilisela Nkosi ukwenza kwakho kungabi kokwethu ukuthanda, kodwa kube kokwakho ukuphila. Nkulunkulu ongcwele, thoba isandla phezu kwale ndawo, thoba iminyazi Nkosi yami, sidinga ukwenza. Moya oyingcwele ibe yindawo Nkosi ejongekayo ngomnikelo, ngaphandle kwawo asingekhe sakwazi ukufikelela apha iintliziyo zethu zinqwena khona. Sithandaza ke Nkosi sikwethemba, ngoba usethembisile ezwi lakho Nkulunkulu onamandla, uthi esikucelayo Nkosi wosenzela, yaye abathembele kuwe abasayi kuze badaniswe. Ngegama likaJesu, amen. Sibongile. Hallelujah. Siyabulela mfundisi uRhatya. Bathandekayo, sikule ndlu ininzi into esafuna ukwenziwa. Ndithe xa ndiyijonga Mam Joseph ndathi le ndlu ayifuni nomntu ozophelela kule yoba sidibanisa ntoni silibandla, kodwa nje xa unezinki unayo nje loo nto nayo. Uyabona ngoku sivelile kushota nezitulo. Hallelujah. Sentsho nje ngecawe uzusifunqula isitulo sakho ufike usibeke. Amen. Sentsho uba sikula season evulele iminikelo, inhliziyo zethu zingavuleka bathandekayo. Hallelujah. Inhliziyo zethu zingenza njani makholwa? Singavuleleka. One thing about us, singabantu be-excellence. Hallelujah. Uzayibona wena, nika le ndlu 6 months, uzawubona uba kuzobe kunjani apha ngaphakathi. Hallelujah. Asikholelwa ekutheni size ngaphakathi siswenkile, kodwa size endlini kaThixo sifikele endaweni emdaka. Asikholelwa bazalwane. We treasure our God kakhulu. Sentsho uba uThixo wethu misijika senza sure uba le nto esiyiyo nendawo esikhonzela kuyo.